Республикӑра вырма ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Тыр-пул мар, хальлӗхе кӗрхи шӑпкан ҫапса илеҫҫӗ. Вӑрнар районӗнчи Санар хуҫалӑхра кӑҫал ҫак тӗлӗнтермӗш ӳсен-тӑрана 75 гектар ҫӗр лаптӑкӗ ҫинче лартса ҫитӗнтернӗ. Ҫӗнӗлӗхе кӗртме хӑраман хуҫалӑхра Татьяна Раевская пулса курчӗ. Вӑрнар районӗнче вырнаҫнӑ Санар хуҫалӑхра выльӑх-чӗрлӗх усрамаҫҫӗ. Кунта вӑрлӑх туса илессипе ӗҫлеҫҫӗ. Хуҫалӑхра чылайранпа пӑрҫа, тулӑ, ыраш, урпа, йӗтӗн ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫӗнӗ культурӑсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртес тӗллевпе те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ вӗсем кӗрхи рыжик, тепӗр майлӑ каласан, кӗрхи шӑпкан лартса тухӑҫ илеҫҫӗ. Кӗрхи шӑпкан ҫу юхтармалли культура шутланать. Хуҫалӑхра тӑрӑшакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑл шӑрӑх ҫанталӑка та, шартлама сивве те пӗр пек лайӑх чӑтса ирттерет. Кунсерен юхтаракан шалкӑм ҫумӑр та, чир-чӗрпе сиенлӗ хурт-кӑпшанкӑ та ӑна хӑратмасть. Кӑҫал Санар хуҫалӑхра усӑллӑ шӑпкана 75 гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Зимой рыжике пӗлтӗр ӗнтӗ 16 ҫулта пӗрремӗш хут туса илнӗ, кӑҫал иккӗмӗш ҫул. Пӗлтӗр вӑл пирӗн нумай тухмарӗ, совсем сахал пулчӗ ӗнтӗ ҫичӗ центнер кӑна илтӗмӗр, кӑҫалхи ҫул эпир 12 центнер ҫур туса илтӗмӗр. Тухӑҫ ӳсрӗ, тӑкаксем сахал, лаптӑк тупӑшлӑ культура. Кӗрхи шӑпкан ҫӑвӗпе ытларах авиаципе космос, промышленноҫ тытӑмӗнче усӑ кураҫҫӗ. Унтан биотопливо тӑваҫҫӗ, лакпа сӑрӑ кӑларнӑ ҫӗре хушаҫҫӗ. Ку ҫеҫ те мар, шӑпканран кӑларнӑ ҫу медицинӑра та хӑй усӑлӑхне ҫирӗплетнӗ. Сурансене сиплеме те, вар-хырӑм чирӗсене юсама та пулӑшать вӑл. Ҫав вӑхӑтрах иммунитета ҫирӗплетет. Хальлӗхе хамӑр патра тирпейлемеҫҫӗ-ха ӑна, вӑрлӑха Германие тата ытти ют ҫӗршывсене ӑсатаҫҫӗ. Роберт Петров хуҫалӑха 2003мӗш ҫултанпа ертсе пырать. Йывӑрлӑхсенчен хӑраманранах ӗнтӗ вӑл халиччен пирӗн тӑрӑхра туса илмен культурӑсене лартса тухӑҫ илет. Вун-вун ӳсен-тӑран ҫитӗнтернӗренех кунта пыл хурчӗсем тытаҫҫӗ. Утарта паян 70 ытла вӗлле. Вӗсене Елена Мутина утарҫӑ пӑхса тӑрать. Эп килне пӗр вунӑ ҫул кунта ӗҫлеме килнӗ. Пыл хуртсем кашни кун сӗрлеҫҫӗ, каяҫҫӗ, килеҫҫӗ. Унтан веҫ мана хама килӗшет питӗ. Улми йывӑҫҫинчен аякка ӳкмест тесе ахальтен каламан. Андрейпа Александр та ашшӗ ҫулӗпех утаҫҫӗ. Кӗҫӗнни Александр тӗп агроном, Андрей вара инженер ӗҫӗсене туса пырать. Мӗнпур техникӑна пӑхса, тӗрӗслесе тӑрать. Хуҫалӑхра вӗсем сахал мар, пилӗк комбайн тата 14 трактор. Вырӑна тухнӑ ӗнтӗ эпир уже, ӗҫсем пуҫланса кайрӗҫ. Паянхи куна каласассӑн ӗнтӗ тыр-пул тухӑҫӗ пур тесе калама пулать, анчах та ӑна алла илмелле. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ шанатпӑр, что ҫанталӑк парать пире, пурне те пуҫтарса кӗртетпӗр. Агрофирмӑра малашлӑха пӑхса ӗҫлеме хӑнӑхнӑ. Тухӑҫлӑ тата тупӑшлӑ лаптӑксене ӳстерсе пыраҫҫӗ кунта. Кам пӗлет, тен, пуласлӑхра шӑпкан вӑрлӑхӗпе ытти тӗлӗнтермӗш культурӑсене те пирӗн тӑрӑхра тирпейлесе кӑларма майсем пулӗҫ. Вара эпир те лавккари сентресем ҫинче шӑпкан ҫуне курма, курма ҫеҫ мар, туянса, тутанса пӑхма та пултарӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров.